Локтан вежонын нин Москваын котыртасны «Россия» выставка-форум. Республиканымӧс сэні кутас нимӧдны сьылысь Ваня Дмитриенко. Ӧні сійӧ дасьтӧ аудиогид, мый кутас юргыны миян регионлӧн стендын. С вами на одной орбите Ваня Дмитриенко. Добро пожаловать на стенд Республики Коми. И вдохнём аромат тундры. Коми шаньги. Варенье из морошки. Будет громко, ярко и душевно. Видза корам, Коми муӧ! Комилысь эм стендлӧн дасьлуныс матӧ 90 прӧчент. Уджъяс кӧсйӧны помавны та тӧлысь помӧдз. Та дырйи форумлӧн гӧсьтъясӧн кутасны тӧдмӧдны коми культура да мича инъясӧн, а нӧшта экономика серти позянлунъясӧн.